Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Maiv haih ei ganh oix zoux haaix nyungc. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, mbuo nyei loz-eix mbuo zuqc guangc nzengc. Longc Ziouv nyei zien doz-leiz, mbuo nyei ziangh maengc cingx daaih baengh orn. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi aengx benx yietc hnoi longx nyei hnoi, nzueic nyei hnoi. Tin-Hungh ceix daaih bun mbuo, mbuo cingx daaih aengx duqv buangh nzunc, mbuo za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh nyei en. Mbuo yietc zungv yiem naaiv lungh ndiev nyei mienh, mbuo hnoi-hnoi mingh mingh daaih daaih jiex naaiv jiex wuov zoux mbuo nyei gong. Maaih deix mingh wuov lingh zoux gong, maaih deix mingh wuov ndeic zoux gong, maaih deix mingh mungv maaiz ga'naaiv. Dongh mbuo mbenc jienv mingh nyei dorngx, yiem haaix ndau fai yangh haaix diuh jauv mingh, mbuo yaac hiuv duqv nyei. Se gorngv mingh taux ndaamv-jauv mbuo buangh zuqc dauh mienh, ninh naaic gaax, Meih mingh haaix? Mbuo ziouc dau ninh gorngv mbuo mingh haaix norm dorngx aqv. Weic zuqc mbuo dingc jienv mingh wuov norm dorngx, mbuo zungv hiuv duqv yiem haaix, yaac hiuv duqv mbuo yangh haaix mingh ziouc haih mingh duqv taux. Se gorngv doix zuqc mbuo zoux liangx-ndeic nyei mienh nor, maaih dauh mienh daaih mbuox mbuo gorngv, Maaih norm siang-deic-bung nor, ndau longx gau, deic-bung longx gau mv fungc aqv. Se gorngv mbuo haih mingh duqv taux wuov nor, mbuo oix zoux ndeic ndongc haaix jangv yaac duqv, oix zoux lingh ndongc haaix jangv yaac duqv. Mbuo oix zuangx haaix nyungc ga'naaiv yaac longx. Se gorngv mbuo oix maaic yaac duqv jaax-zinh longx gau. Se gorngv mbuo haiz maaih dauh mienh hnangv naaic gorngv nor, mbuo zungv jorm hnyouv oix mingh gau mv fungc aqv. Yaac fih hnangv nyei, se gorngv mbuo njiec mungv tengx Janx zoux gong nyei mienh, mbuo aengx haiz maaih dauh mienh gorngv mbuox mbuo, Maaih norm deic-bung nor longx gau, kuh yiem gau, gong yaac camv gau. Se gorngv mbuo oix zoux haaix nyungc gong mbuo yaac duqv. Se gorngv mbuo oix mingh nor, wuov norm deic-bung nyei hungh jaa zoux sou tengx mbuo yaac dorh mbuo mingh, mbuo yaac maiv zuqc jaauv nzuonx. Mingh taux wuov yaac maaih gong camv yaac maaih gong longx. Mbuo zoux haaix nyungc gong yaac duqv jaax-zinh longx gau. Yiem wuov norm deic-bung nyei mienh za'gengh duqv longx kuh yiem haic. Mbuo haiz naaiv nyungc fienx mbuo za'gengh jorm hnyouv gau, oix mingh gau mv fungc aqv, zeiz nyei fai? Zeiz nyei lorqc. Ih jaax hnoi mbuo hiuv duqv gorngv maiv maaih yietc norm deic-bung hnangv naaic nor aqv. Mv baac se gorngv za'gengh maaih nor, mbuo dauh dauh zungv oix mingh nyei. Mv baac se gorngv mbuo kungx haiz mienh gorngv naaic norm siang-deic-bung hnangv, maiv gorngv yiem haaix ndau, maiv gorngv yiem haaix bung nor, maiv gunv mbuo ndongc haaix oix mingh, mv baac mbuo maiv hiuv duqv yiem haaix, mbuo lorz maiv buatc jauv mingh. Mienh muoz-doic aac, yie oix tov naaic joux waac. Naaiv joux waac se jienv nyei bun mbuo dauh dauh cuotv seix yiem naaiv lungh ndiev nyei mienh. Maaih deix nor ninh mbuo zungv gamh nziex maiv gorngv taux. Mv baac maaih hnoi mbuo dauh dauh yiem lungh ndiev nyei mienh zungv zuqc buangh. Se gorngv dauh dauh mienh zuqc buangh nor, mbuo oix jaa-ndaangc mbenc ziangx lorz jauv tengx mbuo zeiz nyei fai? Yie oix tov naaic meih nyei waac se dongh naaiv aqv. Se gorngv meih daic mingh nor, meih mingh nyei dorngx duqv longx fai duqv ciouv meih hiuv duqv nyei fai? Ei Ging-Sou mbuox mbuo nor, setv mueiz nyei jauv se maaih i diuh hnangv. Wuov deix i diuh jauv se maaih diuh duqv yietc liuz nyei maengc, maaih diuh zuqc dingc zuiz. Duqv yietc liuz nyei maengc wuov diuh jauv nor, dongh maaih maengc nyei ziangh hoc haih ginv duqv hnangv. Daic mingh nor, maiv maaih haaix dauh maaih leiz maaih lingc ginv duqv aqv. Mv fai maiv gaengh daic mv baac Ziouv Yesu daaih nyei ziangh hoc nor yaac piatv mi'aqv. Taux ziangh hoc piatv mingh, wuov dauh ndongc haaix zungv oix zuqc mingh dingc zuiz wuov diuh jauv hnangv. Maaih mienh camv nyei gamh nziex maiv gorngv taux daic mingh oix zuqc mingh haaix, mv baac naaiv jienv haic nyei yietc norm dorngx mbuo oix zuqc hiuv. Maiv gunv gamh nziex maiv gorngv yaac maiv oix gorngv, mv baac maaih norm hnoi dauh dauh zungv zuqc buangh. Naaiv se gorngv taux dauh dauh mienh oix zuqc daic nyei jauv. Hnangv naaiv jaa-ndaangc mbenc ziangx se gauh longx jiex. Yie sienx gorngv hiuv duqv Tin-Hungh longx nyei mienh se gorngv taux daic nyei jauv ninh yaac maiv gamh nziex. Taux oix daic nyei ziangh hoc yaac maiv gamh nziex weic zuqc oix duqv mingh caux Tin-Hungh caux Ziouv Yesu yiem yietc liuz njien-youh nyei dorngx, duqv yietc liuz nyei maengc nyei dorngx aqv. Mv baac dongh maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic nor, gamh nziex maiv gorngv taux daic nyei jauv. Se laaix sienx mienv nyei ziangh hoc sienx gorngv, se gorngv haaix dauh gorngv taux zuqc daic nyei jauv nor, mienv oix zoux ninh wuonh dorngc, mienv oix zoux ninh butv baengc, mienv oix zoux ninh maengc nangv aengx daic gauh siepv. Laaix naaiv deix jauv maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz cingx daaih gamh nziex maiv gorngv taux daic nyei jauv. Maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc maaih ziex nzunc mbuo yiem naaiv seix zaangc buangh zuqc ndortv naanc nyei jauv, buangh zuqc doh naanc nyei jauv, butv baengc nyei jauv ndongc haaix siem, yaac maiv maaih haaix dauh daaih mangc mbuo, maiv maaih haaix dauh daaih tengx mbuo, ziouc laaic duqv daic mingh. Naaiv deix sic sung nzengc duqv njien-youh aqv. Mienh muoz-doic aac, yie oix naaic gaax meih, se gorngv meih maiv gaengh sienx Tin-Hungh, mv fai se gorngv meih sienx Tin-Hungh daaih mv baac maiv sienx longx nor, meih hiuv duqv dingc nyei fai? Se gorngv meih daic mingh nor, dongh nyauv meih nyei ziex nyungc sic za'gengh sung nzengc aqv fai? Mv fai daic mingh nor, duqv mingh njien-youh nyei dorngx fai mingh gamh nziex haic nyei dorngx? Meih mingh haaix ndau leiz-baaix nyei hnoi, meih corc mingh zunc baamh gen nyei jauv. Sienx Ziouv Yesu meih zeiz hnangv naaiv, goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Ndorm zinh nziouv hmuangx oix zuqc daux gaux, zuqc doqc Ging-Sou dorh daaih corng zingh, cingx daaih maiv qaqv fu-sux Tin-Hungh, bun Ziouv kuh mengh haih duqv njang-laangc. Meih mingh haaix fai maiv daaih zoux leiz-baaix, mingh lorz Njoux Ziouv lingh wuonh duqv njoux. Mingh zunc baamh gen lingh wuonh zuqc mienh, daaih caux jiu-baang maiv dungx mingh lengh. Lomh nzoih juangc jienv laanh ceix jiez laanh, dongh muangx Saadaan nduov meih dorngc jauv. Ninh oix nduov mbuo leiz gorx Tin-Hungh. Ninh oix nduov mbuo ndortv njiec deic nyuoqc, gorngv maaih goiv hnyouv lingh wuonh zuqc kouv. Dongh mbuo dauh dauh youx haic, gamh nziex haic, maiv oix mingh nyei dorngx se deic nyuoqc aqv. Deic nyuoqc nor, Ging-Sou yaac gorngv maaih nyei, weic zuqc Tin-Hungh mbenc ziangx deic nyuoqc daaih dingc dongh ngaengc Tin-Hungh wuov deix mienh nyei zuiz. Maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz yaac sienx gorngv deic nyuoqc maaih nyei. Hnangv naaic haaix dauh dorngc mienv butv baengc ziouc mbouv cuotv gorngv, ninh nyei wuonh ndortv deic nyuoqc mi'aqv, oix zuqc cie ninh nyei wuonh cuotv deic nyuoqc. Hnangv naaiv mbuo hiuv duqv dingc gorngv, sienx Tin-Hungh fai maiv sienx Tin-Hungh, deic nyuoqc za'gengh maaih nyei. Mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc mv baac mbuo m'daaih hiuv duqv gorngv, deic nyuoqc se bun waaic nyei orqv nyei mienh yiem, bun daix mienh bungx douz nyei mienh yiem, bun hienx auv hienx nqox nyei mienh yiem. Mienh muoz-doic aac, se gorngv doix zuqc meih maiv gaengh sienx Tin-Hungh, meih yaac daix jiex mienh nyei, meih yaac hienx jiex mienh nyei auv, hienx jiex mienh nyei nqox nyei, mv fai meih yaac zoux waaic zoux orqv luv mienh nyei mienh nor, meih hnamv daaih meih daic mingh nor, meih oix duqv mingh njien-youh orn-lorqc nyei dorngx nyei fai? Caux sienx Tin-Hungh nyei mienh mv baac sienx nzuih hnangv, hnyouv maiv sienx wuov deix nor, meih ni, meih hnamv daaih meih daic mingh nor, meih yaac oix duqv mingh njien-youh orn-lorqc nyei dorngx nyei fai? Mienh muoz-doic aac, ei mbuo bieqc hnyouv nor, maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo yaac m'daaih hnangv naaic nor bieqc hnyouv. Mbuo m'daaih hiuv duqv gorngv zoux waaic zoux orqv nyei mienh se ndortv daaih nyuoqc hnangv. Yaac fih hnangv nyei, sienx Tin-Hungh nyei mienh mv baac ei nzuih sienx hnangv, yiem hnyouv maiv sienx nor, setv mueiz m'daaih ndortv daaih nyuoqc hnangv. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, caux sienx Tin-Hungh mv baac sienx beih hnangv, yiem hnyouv maiv sienx wuov deix oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Mienh muoz-doic aac, corc maaih ziangh hoc nyei. Da'faanh meih ziepc zuoqv nyei goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu, yaac zipv ninh zoux meih nyei Njoux Ziouv nor, ninh ziouc oix guangc nzengc meih nyei zuiz. Meih ziouc haih duqv njoux yaac duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Weic zuqc Tin-Hungh hnyouv longx hnyouv ndaauv haic. Maiv gunv haaix dauh maaih zuiz ndongc haaix hlo, da'faanh ninh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu nor, Tin-Hungh ziouc oix guangc nzengc ninh nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, yaac fih hnangv nyei. Haaix dauh sienx nzuih hnangv, hnyouv maiv sienx, mv baac da'faanh meih goiv hnyouv nzuonx daaih maiv zeiz longc nzuih sienx hnangv, mv baac longc hnyouv ziepc zuoqv nyei sienx nor, Tin-Hungh ziouc guangc nzengc meih nyei zuiz bun meih duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh hnyouv longx haic, Tin-Hungh hnyouv ndaauv haic se dongh naaiv aqv. Tin-Hungh se maiv hnangv mienv nor maiv guangc mienh nyei zuiz. Tin-Hungh nor maiv gunv mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh ndongc haaix ndo, mv baac da'faanh mbuo goiv hnyouv tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh oix guangc nzengc mbuo nyei zuiz. Mienv nor maiv zeiz hnangv naaic. Da'faanh mbuo dorngc domh mienv liuz nor, mbuo yietc liuz fioux yaac maiv haih fioux maiv sung, sipv yietc liuz yaac maiv haih ziangx. Nyungc zeiv hnangv mienh fiqv lungh ndau, maiv gunv ninh fiqv mbu'ziex nzuonc yaac maiv haih sung nzengc aqv. Naaiv se mienv nyei eix. Wuov nyungc maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz mv baac benx longx nyei kuv mienh wuov nyungc ni? Se gorngv meih daic mingh nor, meih oix zuqc mingh haaix? Ging-Sou gorngv mbuox mbuo maaih i diuh jauv hnangv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh daic mingh duqv mingh caux Tin-Hungh yiem njien-youh orn-lorqc nyei dorngx, duqv yietc liuz nyei maengc nyei dorngx. Maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, maiv gunv ninh benx mienh kuv mienh, mv baac laaix ninh maiv sienx Ziouv Yesu, daic mingh ziouc zuqc mingh kouv nyei dorngx ndortv daaih nyuoqc aqv. Hnangv naaiv mbuo dauh dauh mienh yiem naaiv seix zaangc nyei ziangh hoc, Tin-Hungh bun mbuo maaih leiz maaih lingc ginv duqv mbuo oix mingh haaix norm dorngx nyei. Se gorngv mbuo ginv sienx Ziouv Yesu, mbuo daic mingh ziouc duqv mingh njien-youh orn-lorqc nyei dorngx. Se gorngv mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc mbuo dingc hnyouv ngaengc jienv maiv sienx Tin-Hungh, daic mingh mbuo ziouc zuqc mingh dingc zuiz nyei dorngx aqv. Tin-Hungh hnyouv longx hnyouv ndaauv se dongh naaiv. Tin-Hungh mbuox ziangx mbuo, maaih i diuh jauv sueih mbuo ganh ginv. Se gorngv mbuo jaa-ndaangc ginv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo ganh duqv longx. Se gorngv mbuo ginv maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, nqa'haav hoic zuqc mbuo ganh. Haaix dauh zaangc mienv nor, mienv maiv laengz jiex gorngv sienx ninh nqa'haav oix duqv yietc liuz nyei maengc fai duqv mingh kuh yiem nyei dorngx maiv maaih. Mienv yaac maiv maaih qaqv maiv maaih lingc haih bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Wuov nyungc mbuo hnangv haaix nor haih lorz duqv buatc kuh yiem wuov diuh jauv mingh? Se weic zuqc Ging-Sou mbuox mbuo hnangv naaiv gorngv. Hnangv naaiv tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo juangc jienv koi mingh. Yo^han 14 zaang da'yietv taux da'luoqc yiemc. Yo^han 14 zaang da'yietv taux da'luoqc yiemc. Liuz mbuo juangc jienv doqc muangx gaax hnangv haaix nor lorz duqv buatc naaic diuh njien-youh nyei duqv yietc liuz nyei maengc nyei jauv. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngc haic. Yesu gorngv, Maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Yie yaac mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Yie oix mingh nyei dorngx wuov diuh jauv meih mbuo yaac hiuv nyei. Tomatv gorngv mbuox ninh, Ziouv aac, yie mbuo maiv hiuv duqv meih mingh haaix. Yie mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv jauv mingh? Yesu dau, Yie dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac Mienh muoz-doic aac, mbuo yiem naaiv seix zaangc nor, maaih ziex nzunc mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei jauv daaih hoic mbuo. Mbuo hnyouv huaang, mbuo hnyouv nzauh, mbuo maiv lamh kaux dorngx. Ziouv Yesu cingx daaih korv-lienh mbuo, orn mbuo nyei hnyouv gorngv, heuc mbuo maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux Ziouv Yesu. Mbuo yiem naaiv lungh ndiev buangh nzauh buangh aqc nyei ziangh hoc nor, mienh yaac maiv haih tengx mbuo, mbuo yaac maiv haih tengx mienh. Mv baac Ziouv Yesu laengz jienv waac bun mbuo gorngv heuc mbuo sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux ninh. Se gorngv mbuo sienx kaux Ziouv Yesu, Ziouv Yesu ziouc oix tengx mbuo zorqv nqoi, bouh nqoi mbuo you nzauh nyei jauv. Jiex mingh yiem Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu ganh laengz jienv waac bun mbuo. Yiem ninh nyei tin-dorngh Diex nyei guoqv maaih kuh yiem nyei dorngx jangv haic. Ziouv Yesu nzuonx mingh oix mbenc ziangx dorngx kuh yiem nyei jangv nyei, ziouc aengx daaih zipv mbuo sienx ninh nyei mienh mingh caux ninh yiem wuov. Taux wuov zanc mbuo duqv caux jienv Ziouv Yesu yiem wuov za'gengh njien-youh orn-lorqc haic nyei dorngx. Mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu laengz bun mbuo nyei waac se dongh naaiv aqv. Da'faanh sienx Ziouv Yesu nyei mienh nqa'haav ziouc oix duqv yiem njien-youh orn-lorqc nyei dorngx. Ziouv Yesu hnangv naaiv gorngv mbuox liuz ninh nyei sai-gorx mbuo, ninh nyei sai-gorx mbuo nzauh daaih nza'heix lorz maiv buatc mingh Ziouv Yesu gorngv wuov norm dorngx. Sai-gorx mbuo ziouc naaic gaax Ziouv Yesu, Ziouv aac, meih gorngv nyei dorngx yie mbuo liemh maiv hiuv duqv yiem haaix, yie mbuo hnangv haaix nor haih mingh lorz duqv buatc? Ziouv Yesu ziouc dau mbuox ninh mbuo. Ninh gorngv, Yie se dongh mingh zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh mingh duqv taux zaangc Diex wuov. Eix leiz se Ziouv Yesu ganh aqv, dongh mingh taux duqv njien-youh duqv orn-lorqc wuov diuh jauv. Ziouv Yesu yaac dongh zien leiz wuov diuh jauv. Hnangv naaiv mbuo ziouc maiv zuqc gamh nziex, maiv zuqc nzauh gorngv mbuo haih sienx duqv Ziouv Yesu nyei waac fai sienx maiv duqv. Ziouv Yesu se maiv maaih gorngv-baeqc nyei dorngx. Ziouv Yesu se maaih zien leiz hnangv. Hnangv naaic mbuo cingx daaih haih bungx laangc nyei sienx duqv nyei. Yaac fih hnangv nyei, Ziouv Yesu ganh dongh ziangh maengc wuov diuh jauv. Se gorngv haaix dauh sienx Ziouv Yesu, zipv Ziouv Yesu zoux Njoux Ziouv, wuov dauh ziouc maiv zuqc dingc zuiz, mv baac oix duqv yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, se gorngv doix zuqc meih haiz naaiv deix waac nyei, mv baac meih maiv bieqc hnyouv gorngv sienx Ziouv Yesu naaic hnangv haaix nor sienx, sienx Ziouv Yesu hnangv haaix nor haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac maiv benx haaix nyungc. Ih zanc meih maiv gaengh sienx, meih yaac mv gaengh bieqc hnyouv camv. Mv baac meih sienx daaih, Ziouv Singx Lingh yaac oix tengx meih bieqc hnyouv gorngv sienx Ziouv Yesu za'gengh duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Weic zuqc Ziouv Yesu dongh zien leiz, Ziouv Yesu cingx daaih gorngv zien nyei waac hnangv. Ziouv Yesu maiv gorngv-baeqc nduov jiex haaix dauh. Tin-Hungh laengz bun mbuo nyei waac, Tin-Hungh laengz bun mbuo duqv longx duqv njien-youh nyei jauv, Tin-Hungh yietc liuz maiv bungx ndortv, Tin-Hungh yaac maiv zoux bun haaix dauh hnyouv mun jiex. Mienh muoz-doic aac, mbuo yiem naaiv lungh ndiev ndau-beih jangv haic. Yietc norm zingh mbuo maaih ziex diuh jauv haih mingh duqv taux nyei. Mv baac norm baav dorngx maaih nduqc diuh jauv haih mingh duqv taux hnangv. Nyungc zeiv se hnangv naaiv. Ninh mbuo maaih norm koiv-nzou nor jangv nyei. Mv baac wuov norm koiv-nzou maaih la'bieiv-mbaengx hlang gau, weih gormx nzengc, maaih nduqc diuh jauv haih bieqc duqv taux hnangv. Yiem wuov norm dorngx maaih biangh nzueic gau, maaih ziex nyungc biouv kuv gau, dorngx kuh yiem gau. Yiem wuov nyei mbiauz yaac kuv, ninh mbuo zuangx daaih nyei biouv yaac kuv yaac maaih mueix. Wuov norm guoqv nyei hungh jaa ziouc zorng wuov norm dorngx longx nyei nzueic nyei bun lungh ndiev mienh haih mingh nziaauc, haih mingh mangc nzueic haic nyei dorngx, bun ninh mbuo haih duqv hitv kuonx njien-youh nyei dorngx. Mv baac dauh dauh mienh oix zuqc yangh naaic nduqc diuh jauv bieqc cingx daaih haih taux hnangv. Wuov diuh jauv se beiv taux Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv, bun mienh haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv Yesu gorngv, Cuotv liuz yie, maiv maaih ganh diuh jauv mingh duqv taux Zaangc Diex wuov aqv. Mienh muoz-doic aac, eix leiz se dongh naaiv aqv. Mbuo yiem naaiv seix zaangc buatc lungh ndiev mienh zaangc ziex nyungc zienh, sipv ziex nyungc mienv. Haaix dauh yaac laaic duqv ninh mbuo nyei mienv se zien hnangv. Mv baac ei jienv Ziouv Yesu gorngv nyei waac, lungh ndiev mienh maaih ziex nyungc zienh, maaih ziex nyungc mienv. Mv baac maiv maaih haaix nyungc zienh, maiv maaih haaix nyungc mienv haih dorh mienh mingh duqv taux tin-dorngh guoqv se dongh Zaangc Diex wuov. Hnangv naaiv ziouc tengx mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo zaangc ziex nyungc mienv nyei, zaangc ziex nyungc zienh nyei, mv baac maiv maaih yietc nyungc haih dorh mbuo mingh duqv taux tin-dorngh. Se kungx Ziouv Yesu ganh nduqc dauh hnangv haih dorh mbuo mingh duqv taux tin-dorngh guoqv. Kungx Ziouv Yesu wuov diuh jauv hnangv haih dorh mbuo mingh taux duqv yietc liuz nyei maengc nyei dorngx. Mv daaih hnangv a'jang mbuo gorngv taux kuh yiem njien-youh haic wuov norm dorngx se maaih nduqc diuh jauv haih bieqc duqv taux hnangv. Haaix dauh oix mingh duqv taux wuov norm dorngx oix zuqc gan wuov nduqc diuh jauv mingh. Wuov diuh jauv se Ziouv Yesu aqv. Ziouv Yesu aengx gorngv jienv mingh, ninh gorngv, Yie se dongh zien leiz. Ziouv Yesu dongh zien leiz. Weic naaiv Ziouv Yesu cingx daaih maiv gorngv-baeqc nduov jiex haaix dauh. Ziouv Yesu maiv nduov mienh dorngc jiex jauv. Ziouv Yesu maiv nduov mienh hnyouv mun jiex. Naaiv za'gengh zien nyei. Hnangv naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, yietc zungv fiev jienv yiem Ging-Sou nyei waac se yiem Ziouv Yesu daaih. Yietc zungv yiem Ging-Sou nyei waac se yiem Tin-Hungh daaih. Weic naaiv yietc zungv yiem Ging-Sou nyei waac se zien nyei, maiv maaih dorngx jaav, maiv maaih dorngx pien. Weic naaiv mbuo cingx daaih haih bungx duqv laangc nyei sienx dingc Ziouv Yesu, haih bungx duqv hnyouv sienx wuonv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo bungx hnyouv sienx wuonv Tin-Hungh nor, mbuo ziouc haih duqv kuh yiem, haih duqv longx, haih duqv njien-youh baengh orn. Jiex mingh Ziouv Yesu aengx gorngv taux, Yie se dongh ziangh maengc wuov diuh jauv. Ziangh maengc nyei jauv se hnangv naaiv diuh waac-beiv nor. Loz-hnoi maaih dauh mborqv jaax bieiv dorh jienv ninh nyei baeng camv nyei mingh mborqv jaax. Mingh mborqv gau jaax, ninh nyei baeng daic camv gau, mborqv maiv hingh suei aqv. Wuov dauh baeng ziouc dorh jienv zengc njiec maiv daic wuov deix baeng biaux jienv mingh gau, buangh zuqc domh la'bieiv-mbaengx hlang gau, maiv maaih jauv mingh. Kungx maaih i diuh jauv yangh gu'nguaaic mbaengx-zorng mbaengx-qangx mingh, maaih diuh jangv maaih diuh hepc. Ei ninh nyei baeng mbuo nor, ninh mbuo oix yangh jangv wuov diuh mangc daaih gauh hungh hec biaux, gauh haih noic duqv maengc cuotv. Mv baac mborqv jaax bieiv wuov dauh gorngv mbuox ninh nyei baeng mbuo, Mbuo maiv zeiz yangh jangv wuov diuh. Jangv wuov diuh maiv haih noic duqv mbuo nyei maengc cuotv. Oix zuqc yangh hepc wuov diuh cingx daaih haih njoux duqv mbuo nyei maengc. Dongh maiv muangx ninh nyei waac wuov deix baeng caux ninh nzaeng gorngv, Mangc gaax, jiez gorn wuov zanc meih dorh jienv baeng camv gau. Laaix meih dorh baeng mingh maiv zuqc jauv, laaix meih dorh baeng mingh maiv zuqc dorngx, baeng cingx daaih daic ndongc naaic camv, yie mbuo maiv muangx meih. Wuov dauh bieiv yaac maiv noic duqv ninh nyei baeng mbuo. Ninh nyei baeng mbuo ziang naaic biaux yangh jauv hlo jauv jangv wuov diuh mingh nzengc mi'aqv. Mv baac aengx zengc deix zoqc nyei gan jienv ninh yangh hepc wuov diuh jauv mingh hnangv. Ninh mbuo bun nqoi jauv mingh oix duqv yietc aanx aqv, ziouc haiz congx camv gau, mbui yiem jauv jangv wuov bung jauv. Wuov dauh mborqv jaax bieiv caux gan ninh wuov deix yietc zungv haiz hnyouv maiv longx mv baac maiv haih hnangv haaix nor zoux. Ninh mbuo maiv haih fungc zoux ziouc mangc dingc jauv biaux jienv nzuonx. Ninh mbuo biaux jienv nzuonx taux ninh mbuo nyei zingh ziouc duqv maengc cuotv maiv zuqc daic. Mv baac dongh ngaengc maiv muangx ninh wuov deix baeng biaux jienv nzuonx taux ndaamv-jauv ziouc zuqc ninh mbuo nyei win-wangv dangv jienv buonv daic nzengc mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, dongh naaiv aqv. Ziouv Yesu gorngv, Yie se dongh ziangh maengc wuov diuh jauv. Mbuo yiem naaiv lungh ndiev, mbuo yiem naaiv seix zaangc maaih ziex nzunc hnangv naaic nor. Maaih deix mienh muoz-doic yietc liuz maiv duqv haiz jiex Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Mv baac maaih mienh camv nyei yaac duqv haiz Ziouv Yesu nyei waac, duqv haiz Ziouv Yesu nyei kuv fienx nyei. Mv baac ninh mbuo dingc hnyouv maiv muangx Ziouv Yesu nyei waac, dingc hnyouv maiv oix zipv Ziouv Yesu, dingc hnyouv maiv oix sienx Yesu, dingc hnyouv ngaengc jienv Ziouv Yesu mingh hnangv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo dingc hnyouv ngaengc jienv Ziouv Yesu mingh, mbuo dingc hnyouv ngaengc jienv maiv muangx Ziouv Yesu nyei waac nor, m'daaih hnangv a'jang mbuo gorngv jiex daaih wuov diuh gouv nor, dongh maiv muangx wuov dauh bieiv nyei waac wuov deix yietc zungv yaac maiv noic duqv maengc cuotv, yietc zungv zuqc daic nzengc mi'aqv. Mv baac zengc deix zoqc nyei muangx ninh nyei waac gan jienv ninh mingh wuov deix se duqv singx maengc cuotv daaih hnangv. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, oix tov meih mbuo jangx jienv oc. Ziouv Yesu ninh lorz nzengc waac daaih porv mengh gorngv ninh dongh haaix dauh bun mbuo liuz aqv. Ziouv Yesu ganh gorngv, Ziouv Yesu se dongh mingh duqv taux Zaangc Diex wuov diuh jauv, dongh dorh mbuo mingh taux haih duqv njoux wuov diuh jauv. Ziouv Yesu yaac gorngv ninh ganh yaac dongh zien leiz. Zeiz nyei, mbuo yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex dorh laanh gorngv-baeqc nduov laanh. Maaih deix mbuo nyei kuv gorx-youz yaac haih gorngv-baeqc nduov mbuo. Maaih deix mbuo nyei longx haic nyei sieqv dorn doic aqv yaac haih gorngv-baeqc nduov mbuo. Maaih deix kuv auv kuv nqox yaac haih gorngv-baeqc nduov laanh. Maaih deix longx haic nyei dorn, longx haic nyei sieqv yaac haih gorngv-baeqc nduov aa die aa maa mbuo. Maaih deix longx haic nyei la'benv fai longx haic nyei ziouv yaac haih gorngv-baeqc nduov ninh nyei bou. Maaih deix za'gengh longx haic nyei ziepc zuoqv nyei bou mv baac yaac haih gorngv-baeqc nduov ninh nyei la'benv nyei. Mv baac Ziouv Yesu ninh gorngv ninh se dongh zien leiz. Hnangv naaic mbuo ziouc hiuv duqv gorngv yiem Ziouv Yesu maiv maaih jiex gorngv-baeqc nyei jauv. Ziouv Yesu maiv gorngv-baeqc nduov jiex ninh nyei gorx-youz. Ziouv Yesu maiv gorngv-baeqc nduov jiex ninh nyei die. Ziouv Yesu maiv gorngv-baeqc nduov jiex ninh nyei sai-gorx mbuo. Ziouv Yesu yaac maiv gorngv-baeqc nduov jiex ninh nyei maa. Da'faanh yiem naaiv lungh ndiev Ziouv Yesu buangh jiex nyei mienh, ninh maiv gorngv-baeqc nduov jiex haaix dauh. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo cingx daaih haih bungx duqv laangc nyei sienx Ziouv Yesu gorngv ninh za'gengh haih njoux mbuo yiem zuiz cuotv daaih. Ziouv Yesu za'gengh haih njoux mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Se gorngv mbuo sienx Ziouv Yesu, mbuo bangc Ziouv Yesu, dongh mbuo oix duqv nyei ziouc yietc liuz maiv haih piatv. Nqa'haav laai Ziouv Yesu aengx gorngv, Yie se dongh mingh taux duqv yietc liuz nyei maengc wuov diuh jauv. Mbuo gorngv taux yietc liuz nyei maengc, mbuo yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc mbuo maiv maaih haaix dauh duqv buatc jiex. Dongh mbuo yiem mbuo nyei maa nyei ga'sie cuotv seix daaih naaiv norm sin naaiv, mbuo dauh dauh zungv haih daic nyei. Mbuo gox deix mbuo zungv daic, maaih deix mbuo lunx nyei mbuo butv baengc yaac daic aqv. Mv baac Ziouv Yesu gorngv mbuox mbuo, duqv yietc liuz nyei maengc se dongh da'nyeic wuov norm sin. Da'nyeic wuov norm sin se dongh mbuo naaiv norm sin daic liuz aqv, mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh, nqa'haav Ziouv Yesu bun mbuo nyei sin aengx nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Dongh mbuo maiv gaengh duqv da'nyeic wuov norm sin nyei ziangh hoc, mbuo naaiv norm orv sin daic, mv baac mbuo nyei lingh wuonh zungv ziangh jienv nyei. Se gorngv mbuo sienx Ziouv Yesu, zipv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv nor, dongh Ziouv Yesu da'nqaang daaih da'nyeic nzunc wuov, ninh ziouc bun mbuo nyei sin yietc zungv aengx nangh nzengc daaih, mbuo ziouc duqv zipv yietc liuz nyei maengc aqv. Fih hnangv nyei, dongh maiv sienx Ziouv Yesu nyei mienh, dongh Ziouv Yesu daaih da'nyeic nzunc, ninh mbuo nyei sei yaac nangh fih hnangv nyei. Mv baac ninh mbuo nyei sei nangh daaih, ninh mbuo zuqc dingc zuiz, weic zuqc Ging-Sou ganh hnangv naaic gorngv jienv mbuox mbuo. Weic naaiv Ziouv Yesu cingx daaih gorngv, Yie ganh se dongh mingh taux zaangc Diex wuov diuh jauv, dongh mingh taux duqv njoux wuov diuh jauv. Ziouv Yesu yaac gorngv, Yie ganh se dongh zien leiz. Ziouv Yesu yaac gorngv, Yie ganh se dongh mingh taux duqv yietc liuz nyei maengc wuov diuh jauv. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, dongh meih mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix, tov meih mbuo yaac goiv hnyouv caux jienv sienx Ziouv Yesu aqv oc. Sienx liuz nqa'haav mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, dongh Ziouv Yesu laengz jienv bun mbuo wuov. Baengh orn nyei yiem oc. Diuh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Zinh cor liouh faam jiex caav nzaic oc, zuiz kuonx maanc nyienh taux seix oc, jiem oc. Nyienh nyienh sou saeng sien daaih zuiz oc, weic laaix liouh faam baamh zuiz oc, gorn oc. Linh taux seix jiem yaac nduqc zuiz oc, nyienh nyienh zuqc fei oc, zuiz linh sien oc. Nyienh nyienh fei weic daaih zuiz seix oc, fei weic zuiz linh sien zaangc oc, kouv. Youz waanc hlaaix nyienh mouc zuiz biuv oc, yunh seix yaac maaih fei louc oc, buangh oc. Tin-Ndie yaac maaih yietc nyienh hinc oc, mouc zuiz linh sien cing-nzengc oc, nyienh oc. Yietv daaih maaih zuiz cingx zuqc fei oc, fei liuz zuqc haengh siem zuiz oc, jaaix oc.